Ndine itekano munezero ntangire ry'usubira kuguha yambu mu wanyu wa Isange TV imbonesha kuri muri deni gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza muri rw'ikirundi haba muri politiki mu nkino mw'iperereza mu gateka kazi na muntu mu makungu ya kure ndetse nandi makuru aba ariko aravugwa ngaha mu kibano imbonesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV ibashikirayo ikabatorokaniriza ayo makuru yose igaca yibashikiriza. Ndabahaye mwiriwe abandi ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye iri niteka n'umunezo ntangire by'usubira kuguha yambo ngo mu wanyu wa Isange TV imbonesha kuri muri dende gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza muri rw'ikirundi. Reka mbanze ndakwibutsa ufyonde sabone ndetse na partage kugira amakuru azara gushikira 5 ndetse nanagukengurukira mu makuru tugira tugushikirize kuri iyi saha ari buze kugaruka ku ngingo nkuru zikurikira aho tuza kurabira hamwe mu bijanye na politiki ngaha mu gihugu cy'u Burundi aho biri kuvuga ko muri etat majoro bafise agashavu ntangire abasirikare bashika 30 b'abarundi bo babaguye mu gitero co wacagabwe kuri irigenekerezo rya 25 umwaka wa 2025 ndamukiza nyene ukwezi ko n'indamukiza nk'ibisanzwe. Namakuru yaramutse avugwa ko hari umugwi witwaje urwanisho wamaze gushika ngaha mu Burundi binavuga ko rero yari urugamba rwazindutse ruhuza igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse n'umugwi witwaje urwanisho. Hari amakuru avuga ko hoba hari umugwi waturutse muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ukaba wamaze gushika mu gihugu cy'u Burundi. Uwo mugwi biravuga ko ari Red Tabara nkuko ejo yasohoye itangazo ivuga ko itazokwemera ko amatora asubira kuba mu mwidegemvyo mu gihe bataraha uburenganzira uyu mugwi nawo ngo ufata ibibanza mu byicaro vya politiki ngaha mu Burundi. Namakuru yamye aravugwa ejo ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye bakavuga ko umugwi wa Red Tabara ngo nawo ukwiriye guhabwa ivyicaro vya politiki ngaha mu Burundi nkuko nawo uvyagiriza leta y'u Burundi ko ngo base kuha ivyicaro vya politiki. Uyu mugwi wa Red Tabara rero urimo abagwanya ubutegetsi bw'u Burundi na cyane cyane rero bakiyamiriza perezida Evariste Ndayishimiye n'intwaro ye ya CNDD FDD aho bavuga ko rero bamwagiriza ko aboreza igufwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD bahurikiye mu yindi migambwe. Hana cyane batanga akaroro k'umugambwe CNL Nyankamugayo ukungene perezida Evariste Ndayishimiye yaciye awupfukama mu nda ndetse akawubohera amaboko imugongo bikanatuma ndetse uwari urongoye uyu muhari ari we agatorwa abogozwa ndetse ugahabwa abandi bawurongora. Si wowe wenyene rero hari n'indi migambwe yose itandukanye abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD baborezwamo igufwa abandi bagapfungwa ndetse abandi bakananyuruzwa. Ibi rero bishavuza cyane uyu mugwi wa Red Tabara uhurikiyemwo urwaruka rutandukanye rw'u Burundi aho rero ruvuga ko ngo rushavuzwa cyane n'inyifato ya perezida Evariste Ndayishimiye. Uyu mugwi wa Red Tabara rero mu minsi yeze wasohoye itangazo umuvugizi wabo ariwe Patrick Nahimana irisohoye itangazo agabisha leta y'u Burundi ko ngo aya matora yimirije muri mwaka wa 2025 ndetse nayo mwaka wa 2027 ngo adashobora kuzoba mu mwidegemvyo na cyane ko perezida Evariste Ndayishimiye ngo intwaro ye bayirambiwe. Umugore Tabara murazi neza ko utera uturuka mu manuko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari ufite n'ibirindiro ndetse no mu minsi heze warasohoye itangazo wa ubeshuza amakuru leta y'u Burundi yagirizaga leta y'u Rwanda Kongo yo bifatikanya n'umugwi wa Red Tabara mu guhungabanya umutekano mu Burundi nubwo yari ingingo leta y'u Rwanda idahengeshanya guhakana yivuye inyuma ikavuga ko atayihuriye n'umugwi wa Red Tabara mu guhungabanya umutekano mu Burundi ndetse ikanavuga ko mu guhungabanya umutekano w'ibihugu bibanyi nta nyungu na nke yoba ibifisemwo u Rwanda nyene rwo barubifisemo. Red Tabara rero yereso itangazo nayo ivuga ko umugwi wa Red Tabara nyene udafadikanya na leta y'u Rwanda ngo ko ahubwo umugwi wa Red Tabara utera uturutse mu manuko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ibi kandi biranahangayikisha cyane perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ko umugwi wa Red Tabara ushobora kuzokwifadikanya
n'indi migwi itandukanye ikorera mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bikava bihungabanya umutekano w'igihugu c'u Burundi. Perezida w'u Burundi yuravye ubona ko hagaritse umutima na cane ko n'indongozi bafatikanyije kurongora mu mugambwe CNDD FDD bama banyinyurana, ukabona ko harimo icuka kibi nk'umushikiranganje wa mbere w'u Burundi Jacques Ndirakobuca ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD ariwe Reverien Ndikuriyo. Ndetse no muri etat major naho iyo uravye ukungene Prime Niyongabo yifata n'inyifato afise biraboneka ko nawe atumvikana neza n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Mbese uravye Evariste Ndayishimiye amaboko yamaze kumushirako, ubu bikagaragara ko ari we wenyene asigaye mu burongozi, ndetse ubona ko isaha n'isaha ashobora gutengambagazwa atazi naho biturutse, kuko abanyapolitiki ngaha mu Burundi na cane abari mu bibanza bikomeye nk'abashikiranganji ndetse n'abashinga amateka ndetse n'abandi batandukanye bakomakomeye ngaha mu Burundi, iyo uravye ubona ko bamaze kumukurako ibiganza, bakabona aho bavuga ko nyine intwaro ye ishaje, bakanavuga ko ndetse bibaye ngombwa yotembagazwa bagashirako abandi. Haro twaganiriye mu banyagihugu baba hanze y'igihugu mu makungu ya kure, batwiganira bavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye ngo yamaze gusambura igihugu, ngo ko barambiwe kubona intwaro ye ibandanya ku butegetsi, na cane ko abanyagihugu ibibazo biba hanze nta na kimwe kiriko kiratorerwa inyishu, ngo mu gihe we yama afata ingendo zitandukanye zimushikana mu bibanza by'icubahiro n'abakuru b'ibihugu ngaha mu makungu. Aho rero ibi byose bishavuza cane abanyagihugu, banavuga ko ndetse na cane umutambukanyi w'umukuru w'igihugu nawe ngo ari mu banyuru ari muri bamwe nyene banyonora amatungo y'igihugu, nkugura ibintu bizimvye cane aho gutegurira ndetse no gutunganiriza abanyagihugu ibibazo bihanze Burundi. Umugwi wa Tabara rero wagabishije ku munsi w'ejo usora itangazo wavugaga ko utacaka ko amatora ya perezida ndetse n'abashinga amateka ngo atazoba mu mwidegemvyo, kubera ko nyene badashaka ko uburongozi bwa perezida Evariste Ndayishimiye ngo bugumwa ku butegetsi. Aha rero batanze umuco, baca bavuga ko isaha bashobora gutera mu Burundi, nk'uko amakuru tubona ku masoko yacu ariko arabidushikiriza. Reka turabire hamwe no mu yandi makuru ibiriko biravugwa mu ntara ya Ngozi ndetse na Kayanza. Turabe amakuru ariko aravugwa kuri aya mango. Bamwe bavuga ko ngo nivyo mu ntango harabaye intambamyi kurwaruka rushigikiwe na peyaje, ariko ngo zagiye ngo ziratorerwa inyishu. Ibi rero bikaba bishikirizwa na Xavier Ngendakumana, umukuru w'umugwi ugenzura ibikorwa by'umugambi peyaje, ahashikiriza kandi avuga ko ngo zimwe muri izo ntambamyi harimwo ngo kutaronka imbuto ku gihe, kuba nanone ngo kubari mu burimyi, abo kandi ngo bataronka ibitungwa ngo ku gihe, ngo ku uborozi ngo kuko ngo harimwo ivyavya hanze, ibyoja hanze, ihindagurika ry'ibihe hamwe ndetse n'ikiza ngo cateye ingurube mu ntara zitandukanye nka Kayanza ndetse na Ngozi. Ku bahingura rero harabaye intambamyi zo kubura ibyo bahingura matière première byava hanze. Ikigo BBN casanze ngo hari n'abariko ngo barahingura batariko barisunga amategeko akingira akanovera. Hari kandi amabanki akorana na peyaje atavyifashemwo neza, ngo ntibarohereza amasezerano afitaniye na peyaje. Ngo hari kandi bamwe mu makoperative badatahura neza ibyo bagiye gukora, ngo bituma bakoresha nabi uburyo bahawe. Yagize ati harabaye kandi intambamyi zo kubura igitoro
zanatumye ibikoresho bizimba. Ariko naho ngo izo ntambamyi zabaye nyinshi zarakosowe. Xavier Ngendakumana agahamagarira urwaruka kwitwararika ibikorwa by'iterambere bakareka ibisamaza urwaruka. Umukuru w'igihugu ca Burkina Faso nawe Kapiteni Ibrahim Traoré yaratanze imodoka zirenga 1000 harimo ndetse izitwara abantu n'ibintu ndetse n'izindi modoka zitandukanye kugira ngo zifashe mu bikorwa byo kubaka amabarabara muri Burkina Faso yose. Ejo yashikirije kandi ku mugaragaro ibyo bikoresho amashirahamwe ashinzwe guteza imbere ndetse no kubungabunga ibikorwa by'inyubako by'amabarabara y'igihugu. Mu kiganiro ciwe Kapiteni Ibrahim Traoré yashimikiye ko bikenewe cyane ko ngo haba amabarabara meza ava mu banyagihugu aja mu isoko. Anashimika ku vyuko amabarabara meza azotuma abarimyi bashobora gutwara ivyimburwa byabo mu bisagara bikurukuru ngo mu buryo bwiza kandi atavyononekaye. Naho rero ari uko akora bikomeye mu guteza imbere igihugu, naho nyene ngo hariho ibirego bya kera byavuye kuri Generali Langley wo mu gisirikare ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo byavuze ko Ibrahim Traoré ariko ngakoresha nabi inzahabu z'igihugu kugira ngo yironkere inyungu ziwe bwite. Reka rero mbe mbashimiye turi dusozereye amakuru yacu ngaha. Turaza gusubira amakuru araza kubagezwe ko mushikirwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Imbonesha rimwe rudende ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu bice bitandukanye ndetse no mu mihingo itandukanye. Reka rero turi dusozereye amakuru yacu ngaha. Turaza gusubira amakuru araza kubagezwe ko.